Wozɔ vinye. Ha! Míaƒe adelã gã sesẽ. Mexɔ se bena mía denyigba tɔgbuiwo gana nèle lã gã aɖe egbea. Ẽ, titia. O, nye tɔ megblɔe. Titia, ele be maɖe bla yi aƒeme, elabe nɔnye ƒe lãme. O, baba ɖe na wò. Ele be maɖe bla yi kpɔ egbɔ. O, enyo, enyo. Taflatse ne le aƒemea, nàdo gbe nɛ nam, ẽ, nèsea? Ele asi akpe na wò kaka. Fia bubutɔ, nèyɔm be mava. Tɔgbe ƒe ŋku, meyɔ bo neva. Taflatse nɔ anyi. Akpe na wò. Mía tɔgbuiwo ƒe ŋku. Nane le fu ɖem nam eye medi be magblɔe na wò. Mhm. Ɛ̃. Mele to dzi. Ɖe mienya nu si tae woyɔnam be Eziago ɖoa? Ao, papa. Mhm. Eziago gɔme koe nye bena dzatawo ƒe fia. Mexɔ nyikɔ sia elabe le nye ɖekakpui mea menye kalẽtɔ eye nye nya dena gã kekeake. Menye ɖu fia tso gɔmedzedzea o. Fofonye ɖui. Gake eva ku kaba eye wògblẽ fiadu sia ɖe nye kplɔkplɔ te. Nyea nukpɔla ye meɖo la nye. Aleke o papa, nyemese egɔme o. Nu ka tae nèle ŋutinya sia gblɔm na mí ɖo? Enyo, vinye, biabia nyui aɖe nye ma nèwɔ nam. Kpɔ asinye nu. Ebubeze. Ẽ, tɔnye. Metsɔ fiadu sia ƒe fianyenye le asiwò me dem. Eziɔ dzineke. Metsɔ fiadu gã sia ƒe ŋkuwo le asiwò me dem abe nukpɔla gã ene. Ao, papa mava eme o, mava eme kpɔ gbeɖe o, negbe le nye ku megbe ye. Aleke nàte ŋu tsɔ fiaɖuɖua na nɔvinye be woaɖu fia le dzinye ɖo? Gbeɖe, nu sia mate ŋu va eme o, mate ŋu va eme o, papa. Gbeɖe o. Trɔ va afi sia! Mebe la, trɔ va afi sia! Enyo papa megabi dzi o ẽ, woalé dzi ɖe ƒo, nye ŋutɔ maƒo nu nɛ. Mèka ɖe edzi be yeaƒo nu ne foa? Ẽ la, nye ŋutɔ medze si ame si wònyea. Papa megatsi dzi o, nye ŋutɔ maƒo nu nɛ. Ke wɔ ɖe edzi. Ao! Nu sia madzɔ esime mekpɔtɔ le agbe o. Womate ŋu tsɔ fianyenyea na nɔviwò esime wò ŋutsuvi gã nèkpɔtɔ le agbe o ɖe. Gbeɖe o, nu sia medzɔ le afi aɖeke kpɔ o. Ha! Nyemenya, nyemenya nu si mawɔ o. Nye ʋu le fiefiom, nye ʋu le fiefiom veviɖe ŋutɔ. Enyo. Mènya nu si la wɔ alo? Na magblɔ nɔ. Nɔviwò ebubue zea? Wòatrɔ axɔ fianyenyea le esi. Ne wò ya màte ŋu wɔe oa, ke nyae bena nye ya mawɔe. Ao! Ao! Nye ŋutɔ mawɔ nu sia le nye ɖoɖowo nu. Nye ŋutɔ mawɔ nu sia le nye ɖoɖowo nu. Nye vi gã manɔ anyi woatsɔ fiaɖuɖua na nɔvinyea. Gbeɖe nu sia madzɔ atso ɖo kpɔ gbeɖe o. Helolo. Enu vɔ̃ɖi ke nye sia ke. Hey! Fia bubutɔ gblẽ mí da ɖi. Hmm. Nu ka wònye? Papa ku. Papa. Mebe papa gblẽ mí da ɖi. Hey! Ahɔ̃ lé mí loo. Mama. Vinye, le gbɔ vɔa? Ɛɛ, mama. Nega ne egbea dzidzi ɖe ŋutɔe. Taflatse, mama. Nya koe nye bena lã siwo nye gamɔ ɖea, ame manyamanya ɖewo va fi wo. Gake medo dzesi ame siwo nye. O, baba ɖe na wò loo, vinye. Mama, aleke nèli ɖo? Meli nyuiɖe. Meli nyuiɖe loo. Enyo. Ke na mava yi ɖa nane nɔ naɖu. Ɛhɛn. Ne be elo aleke? Fia bubutɔ, eloa va dze ɖo mí le míaƒe ŋkɔ esi mígbɔna fiasã mea. Ɛ̃, fia bubutɔ, nyateƒe gblɔm wòle na wò. Esusɔ vie míabu míaƒe agbo ŋdi sia esi mígbɔna fiasã me alo va tso mí. Elo le míaƒe du sia mea? Dzɔla! Fia bubutɔ! Yi nava yɔ hunɔgã, gblɔ nɛ bena míehiãe le fiasã me fifi laa ŋutɔ. Enyo mese. Eloa dze akpa. Yi mele o, fiagã, mí mele o blem o. Nyateƒe gblɔm míele. Nyateƒe gblɔm míele. Nyateƒe míele. Míkpɔe nyateƒe. Afi ka ya ɖe? Nyemenya o lo, ɛ? Ele aƒea me hafi medzoe. Eɖula va ɖo vɔ xoxoe, ɛ? Alo dzo tsɔ mɔ bu ya? Vinye, ŋdi gã nyuinyui aɖe nye esia, elabena xexea me kɔ nyuie eye medo dzesi be tɔgbuiwo le dzidzɔ kpɔm. Wole dzidzɔ me egbe ŋutɔ. Nyateƒee, Papa. Nu ka tutu le dzɔdzɔm le fiadu sia me? Le mía tɔgbuitɔgbuiwo ƒe ŋɔli hã, nyemese kpɔ bena, ẽ, fianyenye ƒe atsyã wɔ nu sia tɔgbi kpɔ o. Meka nu sia nu si wòanye o. Medi be maka ɖe edzi na mi bena, matu eme nyuiɖe eye make ɖe nu si nede megbe na nu sia nu. Meka ɖe edzi na mi. Tɔgbui ƒe nuku nedzo le yiyima? Fiagã medzo le gbɔwò. Ẽ, azɔ fiagã, fiagã, nu ka wòle be míawɔ? Tɔgbe ƒe ŋku. Ezi ɖe dziwò be nàwɔ nu si mabia tso gbɔwò be nàwɔa? Nenye be mèwɔe oa, menye ɖekoe matsɔ ɖoƒe wòatsɔ na ame bubu o gake gatsɔ kpe ɖe esia nua, manya wò do go le du sia me. Gake o Chineke, menya ɖe le nya si tsɔm míele ɖe nua me o. Míawoe nye ame siwo la lé fɔ ɖe dekɔnua nu nyuie. Nu ka tae míawɔ nu sia kplii ɖo? Mègatsi te ɖe nye nya nu o. Enyee nye fia si nekpɔtɔ le agbea. Wole mɔ dzi gbɔna ɖa vɔ. Enyo ŋutɔ, enyo ŋutɔ. Wò ga mamlɛ nye sia, wò ga mamlɛ, ga si míegblɔ ƒe mamlɛ nye sia. Xɔe, xɔe, akpe nɔ kaka. Nu sia nu si wɔ nèhiã koa, dze agbagba nàgblɔe nam, ɛ, mawɔe na wò. Akpe nɔ kaka. Le nyateƒe mea, meda akpe nɔ ɖe nu sia ta. Ɛ, nenye be bubu gava koa, ka ɖe dzinye. Tsɔe de asi nam, mawɔ ŋudɔ na wò nyuie. Akpe na wò kaka. Enyo ŋutɔ, gake ele be nàganya nya sia. Nenye be meɖu fia le du sia mea, nye ko be yae trɔ zu Tsamiga zi ɖeka. Akpe na wò kaka, ka ɖe dzinye. Va wò dzo. Enyo. Nɔgã, ewòe kpɔtɔ nye mía tɔgbuiwo ƒe ŋku. Wòe kpɔna nuwlawlawo. Esia ta wòe le ɖoƒe nyuitɔa ate ŋu gblɔ nu si tutu le edzi yim le míaƒe fiadua me na mí. Nu ka tae elo le dzedzem ɖo amewo le míaƒe fiadua me ɖo? Ne le biam sea, magblɔ bena tɔgbuiawo bi dzi do fiadu sia me tɔwo, elabe wogbe womegaƒona nam oa, eteƒe dzidzia ŋutɔ, eye nyemenya nu si mawɔ. Tɔgbuiawo bi dzi. Esia tae wotsɔ lo ƒe nɔnɔme va dze ɖo mi ɖo. Taflatse, nɔgã, nènya nu si nawɔ atsɔ ɖe mía to le xaxa sia me? Taflatse. Alo ɖe míakpe nukpɔla bubu tso du bubu me be wòava kpe ɖe mía nua? Mele gbɔgblɔm na mi be nyemenya nu si mawɔ. Mina ne míawɔ nu sia ale bena kuxi sia ne wòate ŋu dzo le mía dzi. Ɛhɛ. Ao, nyemehiã nukpɔla aɖeke o. Nyemedi be woakpe nukpɔla bubu va afi sia o. Nenye be mía tɔgbuiwo gbe be yewomagblɔ nu si tae nu siawo le dzɔdzɔm ɖo na mí oa, ke nenɔ nenema va se ɖe esime woawɔ tiatia aƒo nu na mí. Ele be míawɔ nane. Mímate ŋu atsɔ míaƒe asiwo ade ata me ale be gbegblẽ nanɔ mía dzi vam alea o. Meƒo nu vɔ! Mama, ŋkeke ame etɔ̃ sɔŋ enye esia, ɖeko nèle nu ƒom na le ludodo me. Mexɔe se be nu baɖa aɖeke mele dzɔdzɔ ge o ɖe. Vinye, naneke madzɔ o. Ɖeko mele ŋku ɖom nanewo dzi. Ŋ. Naɖo abe nuka ene? Nènya, vinye lɔlɔ̃a. Mama. Medi be nàkpɔ ɖokuiwò dzi nyuiɖe do ɖa. Eze wò dzi neke gbɔ. Elabe ye na mele nɔnɔme sia me. Ha, ŋ. Ŋ. Ŋ, aleke o? Eye wɔ kplẽ. Ee, nye lɔlɔ̃a. Hei, efo. A, afi ka yi nèle? Zã ɖea ko nègbɔ va aƒemee. E, medi be mayi kpɔ xɔ̃wònye aɖe ɖa. O, kaka la nyaa, magatrɔ gbɔ fifi lae. Enyo. Taflatse gbɔ va kaba loo. Gbɔgbɔ be nàɖa nuɖuɖu nyui hẽ vivi aɖe da ɖi nam hafi magbɔ. Mègavɔ̃ o, maɖee na wò. Mègawɔ cukaɖa sɔgbɔ o loo. Enyo, wò ya mègatsi dzi o. Wò ŋutɔ nènyae. Yi nava. Hey, elale loo. Srɔ̃nye ku le gbɔnye ewɔ metɔ loo. Aleke mele wɔ ge ɖoe? Aleke mele wɔ ge ɖoe? Aleke mawɔe ɖo? Ewɔ loo. Enyo dzudzɔ avifafa. Dzudzɔ avifafa. Hei, nu ka tae Ebubeze la ku nenema ɖo? Ebubeze! Enyo na magblɔ nya sia na wò. Ne le le avi fam alea, ɖeko wole abe megaɖo kpeɖeŋutɔ wò ene. Ẽ, kpeɖeŋutɔ le asiwò. Menye be Ebubeze nɔvinye aku megali o. fofoa, mekpɔtɔ le agbe eye medi be mado ŋugbe sia na wò. Nye ya meli na wò ɣesiaɣi. Dzidzɔ avia la ɛ? Ele be nànɔ agbe ɖe ɖevi si le wò ƒodomea ta. Kpɔ ɖa nyɔnu, naneke mele wòawlaƒe na tɔgbuiawo ƒe ŋkua o. Nèɖu kɔ na denyigba sia, eye wò tohehe nye be woaɖe wò adzo le denyigba sia dzi. Tɔgbuiwo ƒe ŋku, nyemenya naneke ku ɖe nu sia nu o. Hẽ, futɔ ƒe nuwɔnae nye sia, hẽ, ŋunɔgã. Miɖi toko le afi sia. Hẽ, ŋunɔgã, nyemenya ɖewo le o, nu siwo nèle ame nyɔ le o. O, mi Mikplɔe tso yi. Nyemenya ɖeke le eme o, hẽ, ŋunɔgã, meɖe kuku la, nyemenya nya si gblɔm mi le, nyemenya ɖeke le eme o la, hẽ, ŋunɔgã, meɖe kuku miɖe asi le nunye. Gbɔgblɔ nèle be, Ezia wòdi na ge na yeto fukpekpe siawo katã mea? Nenye nenema, ke eƒe dɔme vɔ̃ɖi ŋutɔe. Vinye lɔlɔ̃a, taflatse, medi be nàkpɔ ɖokuiwò dzi nyuiɖe. Meɖe kuku na wò, fifi la ye ŋutɔ hã la nɔ wò dzi. Enyo, mama. Ele be nàdzo yi ɖe xɔme. Xexea me le viviti dom vɔ. Enyo. Enyo vinye. Nɔ te! Amedzro nènye le Omamala ƒe fiadu sia me eye mènya be fiagãe menye oa? Ame aɖeke mele wò kpɔm abe du sia ƒe fia ene o. Ŋdaka ɖeɖe sɔŋ koe le ʋeʋẽm le nuwò. Nya ka nègblɔ fi la? Fia si ƒe ŋku ɖeka negbã, ele abe fia si meɖo fianyenye ƒe atsyɔ̃ o ene. Eye fia si ƒe ŋku ame eveawo katã gbã nɛa, ele abe fia si meɖo fiakuku o ene. Bu nya sia ŋu kpɔ nyuie. Nèdze aɖaba. Milée va nam! Nu ka nye ma, hã? Ame gbagbe dzo le dzo le ʋaʋaʋã yi ma. Ele dzo lo. Eƒe nanewoe nye sia. Fiaɖuɖu ƒe atsyã gbe be yemadzo le nye aƒe me o, eye wòdzinɛ ke le fu ɖem na ɣesiaɣi ɖe nu sia ta. Gake nye ame nye tsamigã hafi wova dzi ya le du sia me. Ɖevi wònye. Tsamigã. Ame aɖeke mele Israel dzi neke kpɔm abe fia ene le du sia me o. Nudaka sɔgbɔ le edzi nyuie le du sia me. Ɛ, enyo. Ɖe wòa nèkpɔ fia ɖe si meɖo fiazi kpɔ oa? Ɛ, ɛhɛn. Ɖe wòa nèkpɔ fia ɖe si meɖo fianyenye ƒe atsyẽ kpɔ oa? Enyo. Etsɔ ƒe nu si la kea, mayi ɖe fiasã me ava yi kpɔ esi wòdzi neke. Nye tsitsia nèkpɔ ame ka nu si la dzɔ? Hmm. Amewo le kukum sɔgbɔ ŋutɔ le míaƒe fiadu sia me. Nyemele nu si le dzɔdzɔma gɔme sem o. Vɔvɔ̃ le nye ɖo ŋutɔ. Tɔnye, nu si nele dzɔdzɔma nyemegale egɔme sem o loo. Ẽ, fiagã bliboa ŋutɔ hã tsɔm avo. Ha! Hmm. Tɔnyo, nye ŋutɔ mekpɔ teƒe anye naɖe mele yiyim nyuie le afi aɖe o. Ele be mianya nuƒoƒo. Migaŋlɔ be be gliwo hã ɖo to o. Mikpɔ nyuiɖe ne midi be yewoatsi agbea. Srɔ̃nyewo ɖe mi dze sia? Eye nu ka ta le le mía biɔm ɖo? Nye menya nɛ o. Ɔyinaka. Afi ka nèsusu míate kpɔ ɖetugbi sia le? Ewɔ abe amedzro ŋutɔ hã wònye ene. Nyateƒe la nye amedzro wònye. Edo mi be mi neva lém va. Odzineke ame vɔ̃ɖi ye wònye. O, ewɔe. Trɔ yi, nàvae gblɔe nɛ bena yekpɔm. Esia tae maɖe asiwò nàti agbe ɖo. Le be nuka? Ɖe mi lia? Fiabutɔ, ne dzo le nye biam be mi te lie, esime vɔ̃ɖitɔ adzɔ. Nu kae dzɔ? Ɔdzina kaku le wònye fia. Ɔdzina kaku. Ame kae wui? Ɔmalingo. Ɔmalingo. Ɖetugbivi ma ɖo ta ma, he kakaraka vi ma tsã. Ao, nye magate ŋu kpe nu sia dzi o. Nye magate ŋu kpe nu sia dzi o. Nɔnye lɔlɔ̃a, Mekplɔ dogo va yixe ale be nàkpɔ ŋdi kanye ƒe wònyie si dzea. Ŋ. Nɔnye, ɖe wò hã nèkpɔ nu si mekpɔ fifi laa? Ao, vinye. Gake meɖo sese ɖe lãme tɔxɛ aɖe. Nu ka wònye nèkpɔ? Mekpɔ nyagã ɖeɖi aɖe. Wòbla nake sɔgbɔ aɖe ɖe ta eye elé kpatsa hã ɖe asi. Hee! Nu sia wɔ ŋda ŋutɔ. Nyemekpɔ nu sia tɔgbi kpɔ o. Gake enyo. Mègabu enu fũu o. Taflatse, kplɔ yi ɖe xɔ me ale be nàdo go ayi kpɔ wò gamɔwo ɖa. Ẽ? Haa, enyo. Onye dere eze ga-echi eze n'elu ụwa. A na-aza eze azọ. A na-aza eze azọ. Onye dere eze ga-echi eze n'elu ụwa. A na-aza eze azọ. Fiagã, esi nèle du ƒum ale abe nane nya nèle ene aɖe, kpɔ ɖe asi nya ma ŋutɔ hã menya be wòe nye fiadu sia ƒe ʋuxe. Mise nya si wogblɔa? Mise nya si wogblɔa? Aleke nàte ŋui o? Aleke nàte ŋu ɖo dzi agblɔ nya ma nam ɖo? Menyae be nèno aha mu, gake nyemaɖe mɔ na wò nànɔ agbe aganɔ nya ƒuƒlu sia gblɔm o. Milée nam. Ɛ, midzudzɔ ma. Mina mase nya si wòagblɔa. Fiagã, Na magblɔ na wò. Mehiã be nàlé ŋutsu aɖe fiase me elabena nya mewɔ nye fiavi tsɛtsɛ o. Mewɔ nye fia ƒe fiavi tsɛtsɛ o. Ɖeko nɔ ɖokuiwò glodzoglodzo abe fia ene gake le nya gbɔnyea, le nya gbɔnyea, ame gbɔlo ko nènye abe nye ene eze wò dzi naka. Manye fia le du sia me kpɔ gbeɖe o. Aleke wò ahanomunɔ le ate ŋu ƒom nam alea ɖo? Mete wɔ naneke nam o. Ewòe, menyae be nèno aha mu. Ahanomunɔwo amebala ko minye. Gake na magblɔ na wò, menya nu si nèdi be yeawɔa? Nèdi be yeato yeƒe ahamumu sia dzi agblɔ nya maɖotawo nam. Nyemaɖe mɔ nɔ la nɔ agbe nɔ habame ƒe nuƒoƒo nam o. Mawu wò, nye ya maɖe wò agbe ɖa. Dzɔlawo! Ne milé fiasã me tsã, magblɔ nyateƒea. Hã? Milé dzo. Fiagã! Nɔgã meva ɖo gbɔ vɔ. Meva ɖo. Ɔdzineke mebena wòe zɔ. Gake magatrɔ bia wò ke, nu kae kpo va nye aƒe me? Ke eɖo afi ma vɔa, eɖo afi ma kaka nèke wò nu me le nye ŋkɔ yɔm bena Odzinekea? Nèle nye ŋkɔ yɔm bena Odzineke. Esia gɔme nye bena menyae be nyee nye fiagã le du sia me oa? Mèganye fia o, elabe meva doe dzesi bena mewòe nye fiadu sia ƒe fia vavã o. Ele be nàyi nàvɛ do taflatse na dukɔa. Gblɔe na wo be ne yi do taflatse, mewòe nye ame si ɖo la ɖu fia le du sia me o, alo ŋkue gbã na woa? Mèle nuɖaka siwo katã nèle dzɔdzɔm le fiadua me kpɔm oa? Aleke nàte ŋu? Aleke? Dzɔla! Dzɔla! Hey, Udoka. Eh? Esrɔ̃wò dzi ve na vi. Hey, ame aɖe tsi wu me. Egbe nye fi ɖe agbe. Nu ka wɔ ge mele azɔ? Hey, medze afɔku me. Enyo, mègavɔ̃ o. Nenye be ŋu ke nyui ɖea, míatsɔ ɖeka wla atsɔ ɖeka fia amewo. Esi míawla adzu bu me wòatsi nɔ. O. Olaido, taflatse, na nu sia wòanye nyalɔlɔa le nye kple wò pɛ dome. Enyo la. Kuku ɖem mele na wò lo, ẽ, Olaido. Ƒe gã me do gbe. Taflatse Olaido. Nu ka wònye? Sia sia be maƒu du mava yɔ va fifi la, ele be nàkplɔm ɖo le vevi ɖe ŋutɔ. Eɖe bla va mí dzo ko. Enyo megbɔnɔ mía. Olaido, em, Fiagã! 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 Medo gbe na wò. Nu ka wònye? Udoka ƒe srɔ̃ dzi ve na vi nɛ. Ẽ? Ẽ. Akpe nɔ kaka ɖe nyanyui sia ta. Trɔ dzo yi azɔ. Ewo, gbɔgbɔ vɔ̃ fi sia. Nu ka wɔm nèva le le afi sia? O boŋue nye gbɔgbɔ vɔ̃a. Kpɔ nena lo. Ne le susui bena yenye du sia ƒe fia vavã, ke ɖɔ wò fiakukua. Medi be makpɔ wò nàlé fianyenye ƒe atsyã ɖe asi. Enye nèle ma ƒom na. Nu ka ŋutɔe le wɔwɔm le ŋutinye ko hã, ɖevi sia? Nu ka ŋutɔ mewɔ na wò? Nya dzɔdzɔe ta ʋlim mele. Nya dzɔdzɔe ka? Wole fia yeye di ge le fiadu sia me le Fiɖagbe ŋkeke dzi. Eya nye, ye la nye ame si la ʋli eta. Nyewo netsɔ mi li na. Migagu miaƒe agbe ɖe nu si mi menya ɖe le mea tɔ. Ne mi melé oa, mawu mi. Onye dere eze ga-echi eze n'elu ụwa a na-aza eze azọ. Taflatse, meɖe kuku na mi. Ee, migakplɔ vinyewo dzo o, meɖe kuku na mi. O, dzɔlawo, meɖe kuku na Ao, mi. meɖe kuku na mi, mitsɔ vinya na. Fiagã ƒe dɔdeasi ko xɔm mía míele. Kuku ɖem mele na mi eye migawɔ. Miedzo le afi sia hafi ne mava tso mi ʋu. Meɖe kuku na wò, ẽ, ɖe asi le ɖevia nu. Ao, meɖe kuku na wò, dzɔla. Ee, megawɔ. Taflatse mi miava gblɔe na fia be ne yewomekpɔ mi le aƒea Ao! me o. Ne míewɔ nenema míaƒe agbe la tsi eme. Esia ta mitrɔ dzo. Ao, vinya. Nɔ te aƒenɔ. Aƒenɔ, afi ka yim nèle? Mele fiagã Edzineke ƒe fiasã me yim. Elé srɔ̃nye Madu. Trɔ dzo yi aƒeme. Nyɔnua la de wò agbe le afɔku me. Gake meka ɖe edzi nɔ be srɔ̃wò la trɔ gbɔ va dedie. Taflatse, ame ka nènye? Enye nye Omalingo, adela gã sesẽ. Oge ọ dịla ọma mbala mma ka m were ọbara wee na-azaja ọma mbala ya. Aga na-eji ọbara ezigbo ọbara na-asacha ọma mbala. Ɖe míadzo ƒu asi ada tame anɔ wò dzi ne ke kpɔm anɔ nu da kam le fiadu sia mea? Alo metsi kɔ na mi bena wòanɔ ʋumaɖifɔ kɔm ɖe anyia? Hã? Tsamigã, meɖo nya ɖeke la gblɔa? Ewo nye tsamigã le du sia me. Tsamigã kpɔ adelã si ne le atiglinyi nyamaa. Manɔ te tu dede va se ɖe esime wòawui o. Gblɔ nya ɖe. Ao, nye tsitsiawo. Tsamigã meɖo nya aɖeke la gblɔ o. Ɔdzineke la xe fe kple eƒe ʋu. Ye ma. Nya kae mi le didim be magblɔ? Azɔ ɖe miate ŋu miaƒe mo ɖe dzi akpɔ nu si kpɔm melea? Tɔgbuiawo bi dzi. Ame kae ganye ame si ŋu ge wole? Nu sia sɔ kple ɖemanyala siwo ŋu wole le fiadu sia me ƒe aɖatsiwo. Gake meka ɖe edzi na mi, tɔgbuiawo la bia hlɔ̃ na wo. Hum. O dzineke ame vɔ̃ɖi wònye nyateƒe. Hum. Nyemenyae do ŋgɔ. Ɖeko wonɔ mía flum ɖe nu. Gake meka ɖe edzi na mi, Ʋeʋĩsɔ Agbolosu la tso eŋu na mí. Nukata mi amedzro mi va be yewoava tsaka nye denyigba ɖo? Ɖe mi va be yewoava ɖu kɔ na nye denyigba? Enyee nye Agamelo, ŋusẽtɔ gã. Eye meɖo ŋkui be tso keke blema nyemele ŋutifafa me kple Omombala o. Esia ta dzo ɖa le mɔ dzi nam ne nàɖe mɔ nam mayi ɖe nye mɔzɔzɔa dzi. Enye nye Omalingo, adelã gã sesẽ le du sia me. Eye nye ya, nyemaɖe mɔ na wò be nàge ɖe nye du me. Esia ta trɔ le wò afɔ dzi ne ayi afi si nètsoa. Trɔ dzo yi wò du me, Agamelo. Kakaraka si dze nunya mevana koklo ƒe bɔbɔ. Nyemeva afi sia be mate kame kple wò o, gake meka le nu ɖeka dzi na wò, magatrɔ ava na wò. Agamelo! Agamelo! Enye kpakple fiadu sia me ƒe tsitsiawo míva gbɔ be míava biɔ bena, Nu ka tae nèwɔ tiatia bena yi ɖeka koe la wɔna nyametsotso ku ɖe nu ɖe sia ɖe si la dzɔna le fiadu sia me ŋu? Mele be wòanɔ nenema o, eye wò ŋutɔ hã nènyae nyuie. O, ke miwo katã miɖo dzi, miwɔ ɖeka va nye fiasã me, be yewoava wɔ biabia maɖotɔ na nye fiagã. Enyo nɔ te. Adzo bala! Gbɔ de ŋutɔ bena nèdo zi dzo. Adzo bala! Adzobala gbɔ de ŋutɔ. Magblẽ dome zi ɖeka. Adzobala. O Dzineke. Tsamigã. Nèdi be yeawɔ mía tɔgbe ƒe ŋkua? Nyemate se egɔme o. Mia tsitsia vlu sia. Nu ka miganɔ te le wɔm le afi sia? O Dzineke, nɔ te le emo gbɔ le gblegblẽ na wa. Le ɖo dzi le nu ƒom na. O, ŋutsu kalẽtɔ ke nye sia. Wò dziɖuɖu adzɔ dzi nam ŋutɔ. Atro nye hã bena maɖo dzi abe wò ene. Alo menye bena nu si wolea mele. Enye nye kalẽtɔ. Nye nye Amɔbala ƒe fiagã. Fia si ƒe ve meli o. Ne ame ɖe mamamama ɖe eƒe agbe ɖa. Bonjour. C'est quoi code promo BKG 229? Explique les avantages du code promo, comme les bonus d'inscription, les paris gratuits ou d'autres offres spéciales. 2. Comment utiliser le code promo BKG 229. Fournit des instructions détaillées sur la manière d'utiliser le code promo BKG 229 lors de l'inscription sur le site 1xBet. 3. Conditions d'éligibilité. Clarifie les conditions spécifiques requises pour bénéficier du code promo, comme un montant minimum de dépôt ou des types de paris spécifiques. Met en avant les caractéristiques uniques de 1xBet, comme une large gamme de sports, des options de paris en direct et des promotions régulières. 6. Support client. Informe les utilisateurs sur la manière de contacter le support client 1xBet en cas de questions ou de problèmes liés au code promo. 7. Responsabilité du joueur. Rappelle aux utilisateurs de jouer de manière responsable et de respecter les conditions générales du site de paris. 8. Partage sur les réseaux sociaux ce code promo BKG 229. Encourage les utilisateurs à partager le code promo sur les réseaux sociaux pour atteindre un public plus large. 9. Rétroaction utilisateur. Encourage les utilisateurs à partager leurs expériences avec le code promo et à fournir des commentaires pour améliorer la promotion à l'avenir. 10. Mise en garde légale. Ajoute des mentions légales importantes, telles que l'âge légal pour parier et les restrictions géographiques. N'oublie pas de consulter les conditions générales de 1xBet pour t'assurer que ta promotion respecte leurs directives. Merci d'avoir visionné la vidéo jusqu'à la fin. Lien d'inscription sur le site 1xBT est dans la description en bas, ou rejoignez-nous sur canal Telegram pour plus d'informations. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube. Merci beaucoup, à bientôt.